Бүгүн 24 киилоҕа ровно спорт тэриннээх халааччыта Афанасий Кириллович Сафронов 96 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ күнүгэр Чурапчы спортсменнара 100 сыллаах юбилей түмүктээһин тэрээһинигэр мустан тыанан, куоратынан барыта үрдээх элбэх нэһилиэктэринэн делегациялар киирэннэр түмүктээһин буола турар. Куораттан барыта Афанасий Кирикович ииппит, үөрэппит 36 бэтэрээн спортсмена икки автобуһунан кэлэннэр ыалдьыттыы үөрэ-көтө дьоннорун-сэргэлэрин көрсө сылдьаллар. Этэргэ дылы 100 сылга биирдэ Спорт бэтэрээннэригэр бүгүн Чурапчыга дьоро киэһэ, дьоро күн үүннэ. Онон баҕарыам этэ бука бары спортсменнарга бу бырааһынньыгы бэлэхтээбит комиссияҕа, ону таһынан бука бары спорду сэҥээрээччилэр кэлэн көрө сылдьалларынан Чурапчы спорда хайдан урдун иннин диэки баран иһиэҕин. Биһи чурапчылар кыайыыбыт-хотуубут түмсүүгэ, түмсүүлээх буолуохайын диэн алгыс тылларбын эттэҕим буоллун. Биһиги оттон бу быйылгы былырыыҥҥы иккитинчи 25 сыллаах Афанасий Кириллович Сопрунов 95, Дмитрий Петрович Коркин 95 уонна Саха Республикатыгар спорт хайдыбыта 100 сыллаах сылбытын түмүктүүр күммүт. Оннуттан үчүгэй баатык бу бэтэрээннэрбитин, тренердэрбитин, физкультура үлэһиттэрин, спортсменнарбытын ыҥыртааммыт бу айылгы дьиэтигэр, культура сынньалаҥ киинигэр бэлиэтии сылдьыбыт. Түгэнинэн туһанаммыт биһиги спорт общественнай саадыттан убаастыыр, ытыктыыр бэтэрээннэрбитин бу бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Уоннаттан куруук доруобай сылдьыҥ диэхпитин баҕарабыт. Уоннаттан куруутун биһи аттыбытыгар сылдьан сүбэлээҥ-амалааҥ. Уоннаттан Чурапчыбыт спортивнай аатын куруутун ааттата сылдьыахайын. Быйылгы сылы биһиги ити Николай Николаевич Тарскай Боровҥа ыытыллыбыт 100 сыллаах юбилейнай күрэхтэһиитигэр көҥүл тустууга тиийэммит убедительно кыайдыбыт. Ол курдук 15 очконнан аһара бараммыт бастакы миэстэни ыллыбыт. Ону таһынан охчуттарбыт Россия Кубогар бараннар ситиһиилээхтик кытыннылар. Михаил Гаврил Михайлович Россия Кубогын чемпиона буолла ох сааннанытыыга. Уоннаттан Эльвира Прокопьевна иккис миэстэ уонна Александр Валерьевич эмиэ иккис миэстэни ылла Россия чемпионатыгар ох сааннанытыыга. Быйылгы былааҥҥаттан сыал-сорук диэн спорпутун массовай өттүн көрүөхпүт. Ол курдук массовай массовас тахсарын туһугар күүскэ үлэни ыытыахпыт диэн аныыбыт. Уоннаттан эһиил буолаары турар Манчаары оонньуутугар күүстээх бэлэмнэнии барыахтаах. Бу ааскыттан хаҕалаан.